Un felis felis dia, un felis djaweps mainta pa un i tur, deseando bo tur kos bon. Ando nos ta ei ku otro edishon di Den Kayente di Wega. Awe un programa interesante un bia mas pa bo kaminda nos lo bai Venezuela, kaminda e representashon di Kòrsou lo inisiá awe nan partisipashon den Serie de las Americas, kaminda nan ta enfrentá e representashon di Argentina. Tambe nos ta tira un bista pa bo riba nos selekshon U diesshete maskulino ku mañan ta inisiá nan klasifikashon pa Mundial U diesshete. Kaminda si nan gana nan grupo, nan lo bai Mundial U diesshete maskulino den novèmber di e aña aki. Miéntras, ayera FFK ta anunsiá ku selekshon di Kòrsou promé ku nan biaha pa prepará pa Mundial aya na Merka, Lo hunga wega amistoso den e Cueva di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato. Ainda e rival nos ta bay papia riba esaki. Mientras tambe nos ta tira un bista pa bo riba Beisbol Liga Grandi. Framber Valdez a haña e contract di mas grandi anualmente pa un pitcher slengu. Hm. Detroit a firm'é i ta bai arma un dupla sumamente interesante ku Tarik Skubal na kabes di e rotashon di Tigers. Nos tin tur esakinan i mas pa bo den otro edishon di Den Kayente di Wega. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor! Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker, nos tin oven, coffee maker. Tur televisor di High Five ta smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delanti di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. I nos t'ei, nos t'ei bek ku kayente di wega. Danki na tur esnan ku ta sigui nos, nos ta apresiá esaki. Esnan ku t'ei tur dia di djaluna pa djabièrnè, tur djesunor sintonisando Kayente di Wega riba tur plataforma di Extra. Ban kuminsá nos programa ku Serie de las Americas. Awe e di dos edishon di Serie de las Americas ta ranka sali aya na Caracas, Kaminda bo tin partisipashon di diferente ekipo di beisbòl di region. Bo tin Panama, Nicaragua, Colombia, Cuba, Argentina, anto tambe e representashon di Kòrsou partisipando den e torneo aki. Nos representashon, ta bon pa splika esei tambe, e no ta un selekshon di Kòrsou, mirando ku esaki ta den tur liga invernal, bo ta traha hopi bia, bo tin di haber di hungadónan lokal, pero tambe esnan manera di bisa eksportado, hungadónan di estranhero, anto estranheria, anto e grupo aki bo ta traha. Anto den kaso di e e torneo profeshonal di Kòrsou, nan mirando ku ta un torneo hopi kòrtiku, ta traha un selekshon di e hungadónan den liga ku no nesesariamente por ta hungadónan di Kòrsou. So, den e kaso di Kòrsou nos tin un grupo grandi di hungadónan, anto vooral pitcher venezolano ku ta ku ta forma parti di e representashon di Kòrsou ku ta bai hunga e Serie de las Americas. Lo ta nos ta purba haña manager di selekshon Carlos Pineda pero ya nan ta preparando pa e promé wega pasobra Kòrsou ta hunga e wega inougural di e torneo aki un bes aki mitar di dos djatardi nan lo ta riba tereno nan lo ta ekipo di kas ora nan ta enfrentá e representashon di Argentina den e promé wega di e di dos edishon di Serie de las Americas. Esei ta loke ta trata e promé wega, anto obviamente den e siguiente dianan lo hunga e formato di round robin. Aki nan bo mira e kalendario, Argentina awe, mañan nan ta enfrentá e representashon di Panama, despues ta sigui kontra Nicaragua, Colombia, Despues ta Cuba y finalisando contra e anfitrion Venezuela. Esey ta e seis partidonan di round robin pa loke ta trata e representacion di Corsou durante e Serie de las Americas. Nos nos por bisa bo tambe cu e pitcher abridor awe pa e representacion di Corsou ta nada mas y nada menos cu e venezolano Nestor Molina, Nestor Molina nos ta batis'é aki na Kòrsou, Nestor Superman Molina, Nestor Molina no ta un deskonosí de pa tirando pa e representashon di Kòrsou. Último añanan dentro otro Serie del Caribe, Serie de las Américas, el a bin ta move ku e representashon di Kòrsou. Anto temporada pasá Nestor Molina a tira tambe den beisbòl dòbel A pa e ekipo di Wild Cats, kaminda el a yuda e ekipo di Wild Cats ta bai ku e título di kampion di beisbòl dòbel A. Molina tin eksperensia pichando den invernal na Venezuela i tambe últimamente el a tira den invernal na Nicaragua, ku ta un picher ku eksperensia ku semper ora el a representá Kòrsou el a duna bon resultado. Nestor Molina e ora ei, nos a bisa bo awe ta tuma e bala pa habri e partido kontra Argentina. Mitar di dos e partido aki ta. Nos ta pendiente ora pa wak Kòrsou su promé wega den e torneo aki. Anto pa loke ta trata algun detaye mas mi a bisa bo e Serie de las Americas ta tuma luga na Venezuela. Na Venezuela ta tuma luga. Anto den e kaso aki nos ta bai haña un torneo sumamente interesante pa mira ku sigur e representashon di Venezuela ku nos tur sa a kai for di Serie del Caribe nan ta bin ku peloteronan di Navegantes de Magallanes ku a bira kampion di invernal venezolano. Cuba tambe ta bin ku un bon selekshon te ku asta nan ta bisa tin algun hungadó ku lo forma parti di e selekshon kubano pa World Baseball Classic tambe na e Serie de las Americas aki i Panama i Colombia ku ultimo añanan a krese enormemente pa loke ta trata beisbòl tambe ta rivalnan ku nos ta bai haña sigur fuerte pa Kòrsou topa kuné durante Serie de las Americas. Kòrtiku asina tambe nos tin pa bo loke ta trata e yegada. Ayera na yegada di e selekshon di e representashon di Kòrsou, diskulpa, nan a papia ku tantu Carlos Pineda, manager, Jayden Magdalena ku ta kabes di e torneo profeshonal aki na Kòrsou i tambe Nestor Molina i Henry Clementina. Ban tende nan kòrtiku obviamente riba esaki. Curazao ya está presente aquí en Venezuela, listo para Serie de las Américas. Bueno, buenas tardes, soy Carlos Pineda, el manager de Curazao, y estamos aquí para representar a Curazao en la Serie de las Américas. Por acá Henry Clementina, super feliz de estar nuevamente en Venezuela representando a Curazao en la Serie de las Américas. Bueno, mira, eh, primero que nada contento y nuevamente agradecido con, con Curazao por la oportunidad de estar aquí en la Serie de las Américas. De verdad que contento de representarlo y como siempre, a dar el 100% lo mejor de mí y como siempre mi mentalidad de buscar ese campeonato. Bo por a tende di nan? Nos ta lo intentá, aunke ku manera mi bisa bo nan ta na tereno kaba kuminsá prepará pa e partido kontra Argentina, nos lo intentá durante e programa tòg establesé kontakto ku Carlos Pineda pa pa nos papia riba dje ku e selekshon i obviamente e plannan pa awe. Ban wak ku nos por hañ'é, anto e ora ei nos lo kòmbersá kuné sigur den e siguiente parti. Nos ta bai awor pa un break. Ora nos ta bek nos ta bai tira un bista riba selekshon U17 maskulino ku tin un kompromiso sumamente interesante ku ta kuminsá mañan i tambe selekshon grandi di Kòrsou ku no opstante tur kos ta logra tòg pa hunga nan último wega promé ku mundial den e kueba di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato. High Five ta experto di air condition. Bin wak kiko mas High Five tin. Nos tin blender, juicer, sandwich maker, rice cooker, kettle. High Five tin mas ku cuarenta model di frigider den diferente color y tamaño. For di sinku te ku 25 cube na 110 òf 220. Solar pa kas, solar air condition, solar lus na kura, solar lus pa decoration i solar lus di Pasku. High Five ta na Zelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. Y nos te bek, nos a logra toch haña Carlos Pineda, nos ta wak nos conversa un rato cortigu ne, obviamente e tin compromiso pa prepara e representacion di Corsou pa e partido contra Argentina. Carlos, feliz dia con, no ainda no, nos no tine ainda Manera nos bisa, el a bin ta kai afó i nos ta warda wak, si no nos ta sigui. Obviamente ku e programa anto e spera pa haña a Carlos Pineda pa nos kòmbersá kuné. Mientras tanto nos ta trahando riba restablesé kontakto kuné aya na Venezuela. Mientras nos ta pasa e ora pa nos selekshon maskulino U17 ku ayera a sali pa Guatemala kaminda nan lo forma parti di grupo F di e klasifikashon pa mundial di e zona di Concacaf, obviamente mundial U17 maskulino. Anto nan ta bai ta den un grupo kaminda nan ta bai buska klasifikashon pa mundial. Den e kaso aki awe Mañan, disculpa, nan lo enfrenta seleccion di Cuba den e prome wega pa clasificacion pa Mundial. Caminda den e caso aki e seleccion ta cu ganando e grupo aki, nan tin tambe Belize den nan grupo El Salvador, nan gana e grupo aki, e seleccion U17 masculino ta clasifica direct pa Mundial U17 masculino cu ta tuma lugar na Qatar fin di e aña aki. Bo ta mira e dos potretnan, e promé potret ta kaminda bo ta mira e delegashon parti di Kòrsou i e di dos potret kinan ku bo tin bo dilanti awoki ta e grupo di futbolista ku a bin pa reforsá for di Hulanda. Nos ta bai wak den e siguiente dianan, e ta wak mañana, kinan bo ta mira nan yegada ayera. E pa e grupo di ku a bini for Hulanda, un biahe hopi largu esaki ta tapa nan. Kaminda nan a sali Hulanda, pasa via Panama i asina bai Guatemala. Nan ta keda saludá akinan pa e entrenador di e selekshon U17 maskulino ku ta e konosido i eksitoso Henry Caldera ku ta bai tin e reto pa klasifiká Kòrsou pa mundial riba e nivel U17 maskulino. Pa yori Kòrsou ponga dos mundial den un aña, un esun grandi anto esun chikito akinan e sobrá di hungadónan di Hulanda ta saludá tambe esunnan di Kòrsou. E grupo ta kompleto. Nos mester bisa si ku nos a komprendé ku Fortunato Credit, e bolante defensivo ku ta bini prosedente di Juventus, no por a forma parti di e grupo. Credit su papelnan pa e traspaso, pasobra el a hunga pa selekshon U16 hulandes, no a keda kompletá i ora ei ta nifiká ku Fortunato no por forma parti di e grupo. Lamentablemente, pasobra e tabata ta un hungadó sigur ku lo a nifiká hopi pa e selekshon. Pues esei ta nos selekshon. Nos ta purbando tròg. Ban wak aki promé ku nos bai. Nos tin Carlos Pineda awosi na liña. Carlos, felis dia. Kon ku sta? Felis dia, Carl. Kos ta bon ki ba no. Felis dia pa abo i pa televidentenan. Kon nos ta pa e wega djawe? Un biahe kos bo sa move mesora, final di e torneo profeshonal, siguiente dia bula meinta mesora, yega tardi Venezuela i awe mesora, bala bala awe tin wega bala mesora awe ta prome wega kontra Argentina. Nos nos caba riba veld pa colmo cu mi a no ta riba veld ta los bati BP stretch etc ayer anochi tambe a nos sosega basta bon nos a laga nan rust ainda tambe nan nan tabata basta ready e hugadornan cuminsa reincorpora tambe a incorpora nos ta nos ta ready pa e wega di Argentina. Sigur sigur m'a tuma nota ku bo ta bo a pone kaba bo picha bridó ku ta Nestor Molina, Superman Molina ta tuma e bala awe pa bo, un picher ku ultimo añanan den diferente torneo i alabes tambe den nos beisbòl lokal semper a lusi i bo ta dun'é konfiansa awe pa bo e wega semper importante den un torneo kòrtiku, e promé wega kaminda nos ta enfrentá Argentina. Sigur no, ke men di manera bo ta bisa, Nestor semper ke el a tuma e bala pa Kòrsou el a hasiel ku hopi smak, el a hasiel ku hopi orguyo, anto mi ta kere semper su performance nan tabata hopi bon, mi ta kere e idea ta awor aki tambe meskos ke men mi sali ataká manera mi sa ta, representá Kòrsou manera normalmente sa hasiel, anto di modo ku nos por sali di e porta grandi. Sigur, sigur. Pa loke ta trata sobrá di bo selekshon, nos tuma nota ayera nos ta tene den programa i el a splika nos tambe e motibu. Anderton Simmons, bo ta pèrdè un piesa hopi importante den e grupo, pero for de rest bo tin hungadónan di eksperensia, bo Koko ta hasi su regreso den e representashon di Kòrsou, bo tin un Juremi Profar tambe i vários otro hungadónan ku eksperensia ku ta bai karga e selekshon durante e torneo aki. Sí, korekto. Anderson Simon semper ta un piesa ku mi ta kere unda ku ta ku ku no por hasi uso di dje ta su mental. Nos ta desea Anderson kos bon. Ta recupera tanto posibel, ya ta over di e pida pida cosnan ke tin. Anto ya, nos nos ta nos ta bai ta ok, nos ta bai ta ok. Aparte dje nombernan ku mi menshoná, nos tin diferente hugador tambe ku a kaba di hunga den e liga venezolano, Che, i ku tin un trayektoria na Mexico, na Liga. Ku por yuda cover e area ku nos a perde kaminda nos tin mas. Dus mi ta kere, mi ta sinti mi hopi konfiá ku loke nos tin, apesar di pèrdè di Andrelton Simmons, no mi ta kere mi ta trankilo. Korekto. I manera semper bosan punto di salida ta defensa sólido, un bateo oportuno i hasi e lansamentunan nesesario pa por esei ta boso receta cada bia pa por saca resultado den cada torneo. Esaki mi ta mi ta kere ta keda mi su copa e edicion aki tambe di Serie de las Americas. Sí, obviamente esei ta idea. Esei ta e ta duna nos succes. Nos no tin mucho motibo di cambia'le. Laf ta asi cu e bia aki te cu. Awe tin roster ku nos no tin nan ke men e parti di scouting report ku normalmente nos ta hasi, data analítiko nos no tin nan 100%, pero mi ta kere ya nos tin bai traha riba dje. Temporada di guera manera nos ta bisa ke men e trabou ta bira dòbel awor aki tin ku bira dòbel di modo ku nos ta bon prepará pa kada wega i tin un plan i ehekutá esaki. Exactamente. Carlos, bosan ta bini di aña pasá un tremendo round robin, mester bisa, invicto, pero lamentablemente a cay aña pasá den semifinal. Kico ki bo ta bisa e hungadónan, foral esnan cu ta tey aña pasá, ki bo ta abo como manager ta bisa nan pa por pa e aña aki, pa e cos por ta diferente, pa bosan por yega e tera primintí di e final y eventualmente tambe busca pa bira campeon di e Serie de las Americas? Kiko mi por bisa e gainan aki diferente? Mi por bisa abo algu pero mi ta gaña abo. E manera ku nos a performa aña pasá e meta kasi kompleto. Ya tin ora e nèt parti ku bo ta bisa pa kasi e wòrdu finalisá ta beisbòl ku hono. Tin dia ta por dia, tin dia no ta por dia, tin torneo ta pabo, tin torneo no ta. Son sinku òf ta seis wega tòp 100%. E un wega ku nos ta tin mester ku nos yega final, e otro tin ta mihó ku nos. Esei sa pasa tin ora atrobe. Manera bo a bisa, mi ta keda bisa, nos trabou ta di prepará pone e tim den mihó posishon posibel pa gana. Anto awor nos ta bai hasi esei, mi ta kere tur hende den e ekipo aki, hugadó, Delegado, coachnan tur den sa ku nos tin un ekipo pa kompetí, anto riba bel nos tin ku hasi trabou. As long nos tin nos tin un bon preparashon, nos tin un game plan, anto nos sali kompetí, nos chènsnan di sali for di e porta grandi semper ta bai ta grandi. Anto si for whatever reason e dia no ta nos dia, ta pasobra e team tabata mihó ku nos. Anto esei a pasa aña pasá, e team ku tabata mihó ku nos after half a sali kampion, E men di, Nan ta bisa tin ora bo tin ku beat the best pa gana, tò? Aña pasá nos tabata the best, nan a beat nos, nan a sali kampion. E aña aki idea ta atrobe pa nos ta the best. So whoever ku ke sali kampion tin ku gana nos. Bon. Awor, Carlos, esaki tambe, bosan tin un e representashon di Kòrsou den e kaso aki ta konsistí di hopi hungadó estranhero. Ta bon splika esei, mi a splik'é si, pero pa abo komo manager e motibu di esaki i tambe e e ku e torneo hopi hende tabata tin e e insertidumbre ku ei nos lo por den hungando tres wega ta sufisiente pa prepará pa un torneo di e magnitut aki. Laga kuminsá ku e parti di torneo. E ta hopi similar di loke a pasa aña pasá. Aña pasá tambe nos tin tres wega òf kuater, sinku wega tambe ta mesun kos. Ku mi ta eens? No. Gracias Jay ta poko lo tabata no ta eens. Pero e situashonnan finansiero, logístika, temporada di fiesta, december, ke men tin diferente kos ku debí ku nos no tin un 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 plat un un struktura profeshonal ta difísil pa ehekutá sierto kosnan profeshonal. Tiki tiki nos ta drentando i nanan, pero it takes time. It takes time, anto eri as long ku nos ke keda partisipá den tipo di torneo aki nos tin ku kumpli ku e requirements-nan di e torneo, kual ta tin un liga, nos ta kumpli ku esei, anto along the way nos ta wak kon nos ta nos ta move around pieces di moda ku nos por tin un team kompetitivo. Kiko mi ke men esei? Den e kaso aki, promé ku e torneo kuminsá, ami mes a kuminsá papia ku diferente hugadó. Kuminsá papia ku diferente hugadó, mi ta kere ku ta den shape, pasobra sea nan a bin for di Dubai, òf nan a bin for di un liga invernal, òf nan ta bezig ta move, whatever e kaso ta, mi sa ku nan ta bezig ku nan plan di di training òf ku nan ta hungando bala. Entonces e gainan lo bo ke pa ta partícipe den e torneo tin diferente masha hopi hugador si mi bisa bo dies mi ta gaña e ta sigur 50 pa 60 hugador internacional ku ke bini uno nos ta tin semper banda buska nan dus semper porque internacional nan ta pasobra nan si ta hungando hopi di nan a bin riba nan propio kuenta. Tin di nan ku e becho ku nos a tin nos mes a manda buska, pero tur ta keda draai den e mesun idea, buska e gainan ku si ta den shape. Dikon? Pasobra e torneo ta duna nos e espasio ku nos no mester mester tin gainan ku paspor holandes. Nos por tin hugadónan di diferente nashonalidat. Basta no partisipá den nos liga. P'esei nos ta hasiendo e último dos, tres añanan. Zòrg pa e gainan ku ta den mihó shape, zòrg pa e gainan ku ta keda Kòrsou, tei, di modo ku nan ta elegibel, anto a base di esei nos ta traha e mihó selekshon posibel. Sigur. Carlos, danki pa e tempu. Nos sa ku bosan ta riba dje ei. Bo mester sa tur kos bon, anto nos ta pendiente pa e promé partido. Un par di rato, mitar di dos aki, ta djis un den bògte wega ta. Anto sperando ku e torneo kuminsá riba bon pia ku un viktoria kontra Argentina. Sí, un bes. Sigur, sigur. Esei tabata Carlos Pineda, manager di representashon di Kòrsou den Serie de las Americas. Un bes aki, mitar di dos, Kòrsou, Argentina. Un wega ku bo por mira tambe Esei ku nos amigunan di Nos Pais Television tambe ku ta transmití e torneo aki pa bo mira. Ban pa un break awor, ora nos ta bek nos ta tira un bista riba nos selekshon ku su wega amistoso akinan i despues nos tin beisbòl liga grandi tambe. Amo, Framber Valdez a warda, el a warda, el a klara tambe. Mas despues nos tin tur esakinan pa bo. Ban celebra cu Extra su di 50 aniversario cu un tremendo super mega campaña 50 aña, regalando mas cu 50 mil florin na premio. Entre otro, Pasashi y estadia na Hulanda pa dos persona, estadia den Hotel Sandals, microwave, stof, frishider, cama, bon di gasolin, bon di cuminda y hopi mas. Premio principal, un auto Kia Picanto. Busca bo corant Extra tur dia, subi riba e website www.extra.cw y participa pa bo ta den. Suerte! Bo sa kiko ta dushi? Ora bo tin e libertat di determiná bo futuro. Na momento ku bo ta sinti bo kla pa kumpra un kas, e profeshonalnan na Banco di Caribe ta ofresé guia sin igual. Un sala espasioso, un kushina bon ekipá, un kurá grandi tur na flor i un pisina pa baha kalor. Esei t'e poder di por skohe konsiente i sin límite. Hopi dushi! Traha bo sita via WhatsApp na kuater 32, 3000. Banco di Caribe. Welcome na High Five. High Five ta na Zelandia dilanti di Kooiman. Nos tin airco cu ta rupu solar. E por usa minimum tres panel te cu ocho panel. Bo mester ta akinan pa sa con e ta traha. No bin pa cumpra. Bin compronde con e technology ta traha. Nos ta conecta solar panel directo na e airco. Akinan nos ta usando e airco y nos ta gastando menos cu 400 watt pa dia. Y e ta available den tur capacidad. Bo mester ta akinan na High Five. E airco tin dos aña garantia. Y cent bo ta inverti, bo ta escapa den menos cu 15 luna. Your return of the investment ta 15 luna y garantia ta 24 luna. Na unda bo mester ta? Aki na High Five! High five keeps you cool and great. High five, high five, feel the breeze, cooling down with perfect ease. Find us now, come on by, at Kaya John B. Mensen, stop on by. Y nos ta bek cu den cayendo wega. Wanneer nos ta papia awor tambe di nos seleccion nacional. Despues ku tabatin insertidumbre i te asta tabata pinta ku selekshon di Kòrsou lo no hunga den e Kueba di Pantera Negra, Stadion Ergilio Hato, promé ku nan bai Mundial, esaki a kambia. Ayera FFK a laga di a duna di konosé ku nan ta trahando duru pa e último wega di Kòrsou tuma lugá aki na Stadion Ergilio Hato. E kueba di Pantera Negra ta bai haña Kòrsou su último wega amistoso promé ku Mundial 2026. E rival pa esaki no ta konosé ainda. FFK den deliberashon ku entrenador di selekshon nashonal Dick Advocaat ta buskando e rival. Ken lo ta no tin indikashon ainda. Anto laga nos bisa asina ki lo trata pa haña un rival ku ta na nivel den e kaso aki pa nos selekshon por enfrentá promé ku nan bai mundial. Anto e ora ei, ora esaki e fecha tentativo ku nos a komprondé ku esaki lo tuma lugá ta dia seis di yüni, seis di yüni, riba un djasabra. Anto e siguiente dia shete, Kòrsou ta sali rumbo, e selekshon ta sali rumbo pa Boca Raton, kaminda einan Kòrsou ta lo ta Kòrsou su sede di den durante mundial pasobra for di e Boca Raton ei nan ta sali pa wega kontra Alemania na Houston, e wega kontra Ecuador na Kansas City i finalmente tambe sali sali pa e wega kontra komo bisa Costa Ivor Costa Marfil diskulpa komo e ultimo wega di fase grupo ken despues di kada wega nan ta bai bek i nan na Boca Raton ta sali bai anto e ora konsekuentemente nos tin kuater wega amistoso planeá den 2024 2026 diskulpa pa loke ta trata selekshon di Kòrsou nos ta enfrentá Hapon, China i tambe Australia den e FIFA Series den luna di mart awor. Anto 30 di yüni nos ta bai e ikóniko Hampden Park aya na Eskosia pa enfrentá selekshon eskoses. Anto 6 di yüni ku poder di Dios den e Kueba di Pantera Negra nos selekshon lo topa un selekshon ku ainda nos no sa ta ken pa promé ku nan biaha rumbo pa Mundial 2026. Esei ta lokual tin den planifikashon awoki pa loke ta trata nos selekshon nashonal i obviamente nos lo sigui monitoreá henter e situashon pa bo pa asina wak eventualmente ken lo ta nos rival dia seis di yüni den e último wega di selekshon di Kòrsou promé ku mundial den e kaso aki. Un kos ta sigur, asina ken ku ta na nombra den e wega ei pa e rival pa Kòrsou den e wega aki, bo tin buska bo karchi triunfá pasobra e kuerpo di Pantera Negra ta yena mesora pasobra tur hende ke mira e selekshon promé ku nan sali rumbo pa mundial. Pasobra e último bia ku e selekshon tabata aki na Kòrsou tabata dia diesnuebe di novèmber despues ku nos a logra e klasifikashon históriko pa mundial. Tur hende ta loko pa mira nan selekshon djaseka atrobe. Den wegi bo tin ku hunga bo karchi asina nan saka karchi pasobra bo ta keda afó. Nos ta bai pa nos último break awor pasobra ora nos ta bèk nos lo ta kombersá ku Clinton Kirindongo riba e e firma di e yera di Detroit Tigers ku a sorprende tur hende. Nan a keda kla ku Framber Valdez tres aña 105 miyon dòler. Amo, Framber a klara. Babo break, Jesus ta bèk. Bida ta move lié i bo meresé un manera mas fásil pa atendé bo asuntunan bankario. Ku e app nobo di Banco di Caribe tur kos ta na bo alkanse. Log in fásil, hasi transferensia rápido i bo saldo semper na man. Tur den un solo aplikashon. Deskarg'é for di App Store òf Google Play, registrá den djis algun paso i kuminsá eksplorá awor. Rápido, sigur i diseñá pa kuadra ku bo nesesidatnan. Banco di Caribe. High Five ta experto di aircondition. Bin wak kiko mas High Five tin. Na High Five bo ta bin wak so, no bin kumpra, bin wak so. High Five tin Ninja, nos tin blender diferente tipo, air fryer, slush maker. Nos tin oven, coffee maker, tur televisor di High Five ta Smart TV. For di 32 inch, 40, 43, 50, 55, 65, 75, 85, 100 inch tambe. High Five tin diferente tipo di washing machine, semi-automatic, full automatic, front load. Ah, bin wak so, High Five tin stove tambe. High Five ta na Zelandia, delandi di Kooiman. Bin wak so, no bin kumpra i no bisa niun hende si. Y pa loke ta trata beisbol Liga Grandi, ayera un moveshon ku a sorprende hopi hende, un moveshon historiko tambe, ora ku Framber Valdez a yega na un akuerdo ku e ekipo di Detroit Tigers pa tres aña shinche sinku miyon dòler. Kaminda e lo bai kobra anualmente algu mas ku 38 miyon dòler hasiendo e pitcher slengu ku e kontrakto anual di mas grandi den historia di Liga Grandi. Framber Valdez tin un par di dia pasá, N ta tin, nos a papia den programa tambe, N ta tin merkado rondó di dje, pero nan ta bisa el a cash out. Pa papia di esaki un ratu nos ta bai wak, nos ta tenta en kontakto ku Clinton Kirindongo pa nos papia kuné riba esaki. Clinton, amo, felis dia pa bo. Framber Valdez a klara amo. Felis dia pa bo tambe bo siguidónan di bo programa. Sí, el a el a keda kla. El a keda kla por fin. Naturalmente nos por antisipá ku esaki ta bai tuma lugá ku E ta bai clara pero hopi mas laat cu a anticipa prome. Y bon, 105 miyon tres aña, manera bo a bisa, un contract historico pa como, como ta bisa, pitcher latino cu ta gana 38.3 miyon dollar. Den e 105 miyon tin si 20 miyon di bonus pa firma. Pero un un el haña un bon contract cerca un equipo cu tin intencion na serio pa e aña. Valdez awor aki mesora ta ta bay forma un one-two formidabel na cabes di e rotacion di Tigers pasobra tin e e Cy Young two-time Cy Young winner Tarik Skubal un bek nos ta papia mas di dje anto tras di dje mesora bo ta haña Framber Valdez ku ta un pitcher ku tabata da den ku a risibí último par di temporada diferente voto pa Cy Young anto e tabata e as tambe den rotashon di Astros un un dos formidabel ku mesora ta posishoná Tigers komo un di e ekiponan mas fuerte den no nan divishon so pero den liga merikano tambe. Osea ami no no tin mas profundo mi ta bai e prome kuater mi e prome kuater paso despues di ku ku Valdez tin Casey Mize bo tin Jack Flaherty dus e prome kuaternan komo den rotashon abridor di di Tigers ei ta ta algu ferfelu. Flaherty tira bon awor ken ta e Flaherty di antes mas pero e bin tog un basta aceptabel un Casey Mize cu ta un ex top prospecto di Tigers mes cu ta estableciendo su mes tambe como un pitcher realmente bon ta nifica cu Tigers tin un rotacion e prome cuaternan cu sigur por bay duna bataya cuater dia largo den siman. Nan a forma un. un bon rotashon ku nan por bai guera kuné den divishon sentral di Liga Amerikana i bo bisa den Liga Amerikana kompleto mes tambe. Korekto. Awor bo ta bo ta e tin un opt-out despues di dos aña ke ta bai pone ku e tin un insentivo pa produsi no obviamente yuda e ekipo gana pero despues di dos aña e por drenta merkado ku dos aña bon e por bai bai drenta merkado atrobe anto por ta haña un koma mihó tambe. Sí, e por haña un koma mihó òf ya mirando su edat 32 aña Ya, den den término kòrtiku e por gana bon sèn bèk, nos por desi. Ya mester tin dos aña awor aki bon, ku su 34 aña, e por e por dju saka mas kos ainda, pero riba un un periodo kòrtiku si mi ta kere pa di kontrakt ku e por saka algu algu di sèn mas promé ku e yega na momento ku e tin ku retirá na Bonifácio. Anto ban pa e batata kayente mes den Detroit, paso Detroit den arbitrahe, ya splikando lie lie, arbitrahe bo tin kaminda un hungadó ku ta mará na un ekipo ainda, depende su aktuashon aña promé e ta bai arbitrahe pa un par di aña. Den e aña aki ta e último aña di arbitrahe di Tarik Skubal, e as di e rotashon. El a pidi 32 miyon. Detroit di no, mi por paga bo 32, mi ta na bo 19. Awe den un beki tin e e e e hearing di su di e caso di dje cuanto e ta bay gana eventualmente cu si ta e 32 cu e ta pidi of e e 19 cu Detroit ta ofrece. Pero mesora ta lanta e coki Clinton. Baninga e mihó pitcher liber pa liber di beisbòl, 32 mió. Pero bo ta ba paga Framber Valdez ku no ta un mal pitcher at all, 38 mion pa aña. Kiko ki ta laga bo ta kere lo laga Skubal sinti ku Detroit ta kla pa move fei dje una bes e temporada ki kaba ora bira agente liber nan no ta bai dune un kontrakt ku e lo ta bal riba agensia liber? Osea, arbitrahe salarial ta un kos hopi crucial. Hopi bia bo ya e ta dificil pa bisa pero of pa comprende pero eigenlijk como un adobo no por tum'e hopi personal. Dikon? Arbitrahe salarial lo mi djis un splikashon chikitu ta nifiká ku e team ta bai defende dikon e tin ku paga bo 19 mion. Den e kaso aki, nos pone un rato den e kaso aki. E signifiká ku e ta bai papia malu di bo. E ta bai piki kiko ta malu pa bin papia di bo pa e por gana e kaso. Bai duna splikashon na e árbitro dikon e tin ku gana e 32 miyon. Dus e ta papiando, dus nan lo e lo papia naturalmente bon di su mes. Pero e team di otro un banda ta bai papia malu di bo. Anto hopi bia hungadónan den den e kategorianan di Skubal, dus bon hungadónan ku nan a bai e tipo di kos nan a bisa ku nunka mas nan no ke pasa de koe paso ta yega un momento ku e team ta papia kon malu di bo ku bo bisa hey bon ta kiko magnifica pa e team aki. Kaminda na e momento ei e team ta defendiendo su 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 banda. E ta wak su saku no. Si e tin ku wak su saku. Pero hopi bia tin bia durante òf djis promé ku e kasonan aki bin dilanti, hopi bia e timnan ku e wadónan sa yega na akuerdo. Hopi bia nan ta kohe nèt e mei mei, dus e 32. Korekto, buska e mei mei, si. Pero bo sa kiko kiko ta e eshu ku bo puyende ta keda straño? Kiko Detroit por papia malu di Tariq Skubal? Ami ami personalmente mi tambe lo ta hopi interesá pa wak e e pleidooi di nan pa bisa pa hustifiká e 19 mion. Pasobra tuma bo gana dos sayon sigui e promé, mind you e promé tabata di un team ku no ta tin niun espektativa mes pa kuné. Anto e di dos tambe e ta asta leshoná parti di temporada e ta bin tòg pone su sifranan. Ami, ami ègt, lo mai ken gana, ami mira e pleidooi di Tigers. Kiko nan ta bin ku splika Nan por usa e leshon, e leshon mes nan por usa komo algu ke men nan ta inventá òf nan ta bin ku kiko ta. Nan ta bin ku kiko ta pa mustra ku e yònki no meresé 32 mion, pero e 19 mion. Ke men e ta vervelu, por ta bo no por imaginá bo, pero hopi bia nan nan ta bin ku algu, nan ta bin ku algu. Pero ya, ban wak, e ta bai bira, si si e gana e 32, e logra gana e e kaso, e gana 32 mion, Tigers tin ku wak kon e ta bai hasi pa pa unu, si nan ke mantené, pa saka e sèn. Si nan ke keda kuné, e ta bai bira algu grandi. Sí, un kos interesante si, wak den kaso di Skubal, e benefisio ke tin ta ku despues di e temporada ke ta kla ku Tigers, pasobra su ultimo aña di arbitrahe. Pero tin manera pa splika, tin par di hungadó ku ayer tende un par di bèrdat den nan kara, anto por ta den nan promé aña di arbitrahe, ke bo tin un par di aña mas pa bai. Despues ku bo a tende tin a bisa di bo den bo kara ku bo bo usa filia, bo fastball esun di mas bou di esun di mas stret ku nan eri mira. Ta tipiko nan ku bo ta keda den bo ekipo pero. Nan ta buska e kosnan di mas malu ku a bin pone dilanti den e kasonan. Pero despues ora spring training kuminsá nan bisa attaboy, let's get 'em. No, e rete interesante, pero e moveshon aki ta pone ku Tigers en berdad tin un hopi bon ekipo, nan position players nan tin ku hasi e trabou, pero e parti rotashon e un bon move pa nan, enton ya Framber ta haña su kos tambe. E move nan, nos nos ta un kombersá despues den fin di siman tras di lomba, dos nòmber ku nos manera bo a bisa pa indiká ku ta bai tuma un kontrakt di un aña, Eugenio Suarez y tambe Luis Arraez tur dos a firma respectivamente cu Reds y tambe Giants. Yes. Sí, nan Giants haña e segunda base cu nan tin mester. Manera nan a bisa, nan a warda te na final aki cu ya ta e un caminda cu e hungador tambe ta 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 give in, nan por di papia, anto firma pa un cos un tiki mas abao pa nan tin trabao. Dus Akinan den kaso di Arraez, nan Arraez ta basta riba ganga pa pa por a firm'é, asina e por a pa nan tin nan segunda base. Nan tin un infield tòg realmente bon, bo bisa Giants ku Chapman ku e shortstop Willy Adames, Arraez awor aki ke men nan tin nan tin un bon infield. Di otro un banda bo tin Reds ku Suarez. Ya, si kere Suarez no tuma un tercera base fácil, pero el a bati bati dos nada mas tanto tambe. Manera ma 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 lesa tambe na a splika tambe ku e di dos pitar ku el a tin malu. Esei a pone ku hopi team no tabata un tiki duda si nan ta bai firma Suarez na un akuerdo hopi grandi. Dus tur esei ta un ròl ku ku ya a dura basta promé ku el a el a logra firma. Tok algo pa un contrato di un aña. Ya bo sa Arraez den prome mi keda sorprendí p'e paso mi a mira ke ta e ta bai hunga segunda anto nos tur sa su wante ku tur su nan pero ta tin un un komo di bisa un un homber ku tin un podcast un dominicano anto e tabata tin un take no ku den prome mi ta bisa pero Ora bo pens'é e ta make sense, anto despues e propio Luis Arraez a bis'é, ey, hopi bon bo ta, mi ta gosa kon bo a mir'é, pasobra e ta make sense. Mi ta bisa bo ken ta ku e ke bai hunga segunda, pasobra einan su balor, anto vooral lokual e mundu si analítiko di beisbòl ta ta buska pa pa haña di hungadó, wor na segunda E por haña, e por krea mas wor, e por krea mas oportunidat di ta mas balioso kompará ku primera òf DH. Pasobra ora bo bai bèk, su mihó aktuashon pa ku wor tabata ora e ta hunga segunda. Kòrda bon, no nos ta papiando di su balor defensivo kesei no, pero e totalidat di wor tabata mihó ora e ta hunga na segunda na Marlins. Pasobra nas primera nan e e metre e manera di midié ta kondishoná Arraez pasobra Arraez no ta hopi poder kontakto pero na segunda e ta e ta un otro manera pa midi anto ku ta benefisié pa krea mas wor anto bo krea mas wor bo tin mas balor mas balor ta nifiká mas sèn ta un take hopi hopi ingewikkeld pero e ta make sense si. Sí, ta locual cu nos a papia, Angel, cu dando primera base. E no tin balor. Dikon? Pasobra en prinsipio e no tin poder, no tin forsa. Ke men e ta bati pa hopi extra base. Ke men ya e segunda base por bai yud'é, aunke ku ya su no sa e papia kaba E tin un aguante mas grandi. Su su range na segunda base, e midinan tambe ta mustra ken ta e mihó un defensivo, pero e por krea mas war dor di su ofensiva na segunda base. Aunke segunda base awendia praktikamente tur posishon awor aki ta tin poder, supose tin poder, pero pa e komo segunda base e ta un tiki mas oportunidat pa krea mas war anto pa e por lanta su balor asina un tiki mas tantu kompará ku un primera base òf un batedó designá ku nan ta spera ku e espektativa ta ku bo tin poder. Eksakto. E Clint, bo mes sa, manera semper interesante, hopi bon view i take nan ku bo tin. Nos ta bai wak, ku ta e sinta tambe beisbòl liga grandi, amo ta den bògt ei, dia djesun, awe ta, amo ak ménos ku un siman pitcher ku catcher tin ku raportá amo. Ta den bògt ku strike. Mi para kuminsá yega kabe. Dus e ta bira interesante kon e teamnan ta bai desaroyá i forma durante spring training pa despues baña kampeonato mei mei ei e World Baseball Classic. Mi kere ora ku mayoria dje rosternan tambe no digi mas kla mi kere ta bon pa nos papia tambe pa loke ta trata kiko por spera den World Baseball Classic. Sigur sigur. Bo mesa tur kos bon, nos ta keda den kontakto. Danki, igualmente. Sí, igualmente. Esei tabata Clinton Quirindongo, nos a papia rato di e mundo di beisbòl Liga Grandi. Anto ku esaki nos tin a final di otro edishon di Den Kayente di Wega. Nos a spera ku bo gosta di e programa. Anto nos ta bisa e ora ei te mañan, ku poder di Dios.